Dari MasterChef selama ini, siapa juara yang paling membanggakan buat Chef Juna? Wah, gue proud banget nih sama orang ini nih, sama juara ini nih. Secara apa nih? Waduh. Waduh. Secara apa nih? Obrol aja, obrol. Juara ya, harus juara ya. Oh, nggak usah juara deh. Iya, nggak usah juara. Peserta deh. Peserta mana yang very makes you Banyak. proud Kalau aja gitu? peserta banyak. Jadi peserta itu banyak yang benar dalam artian MasterChef ini adalah sebuah platform ya. Oke. Untuk mendongkrak whatever that you have, untuk grab more opportunities ya. Tapi saya agak kesel kalau bilangnya supaya lebih dikenal, yang benci saya denger itu. Dia to grab more opportunities lah. Ya. To grab more opportunities karena with opportunities itu juga you have responsibility untuk bisa deliver. Oke. What is the opportunity given to you gitu ya. Oke. Jangan banyak juga yang ada yang ngambil kerjaan ya.